U Khui hoih mahmah in ah tua pen zing ciangin ah biakinn tek ahi zong nasepna tek ah kihawm ding ahih manin tha na na piaksak un. Tua pen mimal khat hi sep hi lo in ah, college sang naupangte in ah i pupa i gam koici kep ding i hiam cih Pupa Banzal Foundation ding ahih manin ah tua tha na piak tek nading uh. Tua santak ah college sang naupangte le kei kihel in ah Tahan a EFC Hall a mi tampi tak hong pai in ah tua santak a stage sul a kibawl, ciammuina hi ta leh, thudotna hi ta leh, thugenna tampi tak om in ah Pupa Banzal cih DVD na na leisak tek nading un ah tua college sang naupangte tangin ah hong zasak ing. College sang naupangte in ah America na om unaute hong muang mahmah ahih manin ah lungdam mahmah hi. Naupangte hong cial lel le.